di jalanan bukan cuma soal gas dan rem. Ini tentang bagaimana menahan emosi di tengah panas dan macet, bagaimana tetap senyum meski dompet kosong, dan bagaimana percaya bahwa rezeki gak pernah salah alamat. Kadang kita disalip orang, kadang kita harus ngerem mendadak, tapi hidup terus jalan. Karena mundur bukan pilihan,